Milites Corfii mores auditi, de consilio domini, quae iam sunt triti. Inter tribunos centuriones docuntur, Caesaris opera mors perficiuntur. In salva fortis advenit, omnes sentiunt, urbes dominatur, nomen resonet. Frumentum et potentiam tridentem tenent, in Apuliam vires hostes sustinent. Marsi dissentiunt, fortem partem occupant, dubia timores animos implicant. Corrantur pugnare, sed mors cognoscunt, Domitium fugere, vires suas desinunt. Caesar fortis advenit, omnes sentiunt, urbes dominatur, nomen resonet. Frumentum et potentiam tridentem tenent, in Apuliam vires hostes sustinent. Marsi in rem legatos mittunt, portas aperire, Domitium vivum promittunt non fugire. Caesar cautus urbem quaeri iubet, portas murosque custodes interponit. Caesar fortis advenit, omnes sentiunt, urbes dominatur, nomen resonet. Frumentum et potentiam tridentem tenent, in Apuliam vires hostes sustinent. Quarta vigilia Lentulus loquitur, Caesarem convenire vitam suam quaerit, beneficia memorat, favorem suum rogat. Caesar respondet, missionem suam declarat. Caesar fortis advenit, omnes sentiunt, urbes dominatur, nomen resonet. Frumentum et potentiam tridentem tenent, in Apuliam vires hostes sustinent. Nuce ortus omnes convocantur, senatores, filii tribuni, equites appellantur. Caesar brevi perloquitur, omnes dimittit, beneficia praeterita sine rixa omittit. Caesar fortis advenit, omnes sentiunt, urbes dominatur, nomen resonet. Frumentum et potentiam tridentem tenent, in Apuliam vires hostes sustinent. Nuce ortus omnes convocantur, senatores, filii tribuni, equites appellantur. Caesar breviter loquitur, omnes dimittit, beneficia praeterita sine rixa omittit. Caesar fortis advenit, omnes sentiunt, urbes dominatur, nomen resonet. Frumentum et potentiam tridentem tenent, in Apuliam vires hostes sustinent.